Hai, aku mau kenalin mesin cuci 2 tabung dari produk Samsung dengan tipe WT95H330MB. Nah, mesin cuci ini berkapasitas 9,5 kilo ya. Nah, kalian harus punya nih mesin cuci Samsung karena cuciannya lebih bersih dengan dynamic pulsator. Dan tak lupa juga ada sistem pengeringnya ya. Untuk putaran tabung pengeringnya dengan kecepatan tinggi dan cucian menjadi lebih kering secara efektif dan terhindari dari bau apek. Dan yang paling penting, bebas karat nih. Dilengkapi juga dengan bak cuci yang untuk memudahkan kamu mengucek dalam satu wadah praktis. Yuk, buruan order by Mim Nabila. Duta Elektronik, ingat Duta Elektro.